Мӕскуыйы скъоладзауты базонгӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Уӕрӕсейы паддзахадон сывӕллӕтты чиныгдоны «Здравствуй, сосед», зӕгъгӕ, рухстауӕн проекты фӕлгӕты ацыд республикӕйы бон. Мадзал райдиан Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды минӕварады сӕрдар Фӕрниаты Сослан ӕмбырды архайджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы разамынды номӕй. Загъта сын бузныг, Ирыстоныл иузӕрдион кӕй сты. Чысыл уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдис культурон-зонадон программӕ. Дзӕуджыхъӕуы историйы тыххӕй сын равдыстой киноныв. Литературон хаймӕ Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ бацӕттӕ кодтой презентаци. Сывӕллӕтты базонгӕ кодтой адӕмон аргъӕуттӕ ӕмӕ нарты кадджыты скъуыддзӕгтимӕ. Концертон программӕ адӕмы рӕгъмӕ рахаста адӕмон кӕфтыты ансамбль «Ӕрхон». Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, сахуыстой ирон чъиритӕй. Чиныгдонӕн ма балӕвар кодтой Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Ирон фӕндыр» ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕмдзӕвгӕты чиныг «Иры сабитӕн», зӕгъгӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мадзал сарӕзтой сывӕллӕтты чиныгдон ӕмӕ президенты цур Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон минӕварады хъӕппӕрисӕй.